Nyai, Nyai, anak Dukuh Rarung, nah, Nyai. Yén mula Nyai Prawira. Jani suba énténgan kesaktian Nyai. Jani tolih kénkén di Patih Mantri mong dawan Nyai. Woi, lagi. Jani ini sedang mau kita. Wateking pura sisya prasada. Kowe prayo saiki lebih kene mari kanak-kanak. Yén asapunika manggiang titiang pacang nawang para sisya, Guru Sang Guru Sang Hyang Sangaran. Sang Hyang Durga, Werang Ida Tuwade. Ya, wateking sisya prasada. Nah, sisya, sisya, bukan ya. Oke, oke. Orang ke kulingan. Ai, mani lautang, dabdabang, dabdabang déwéké. Tangkil, tangkil ring Ida Sesuunan. Singgih. Nah, pang kéto, pang kéto suba. Mai, mai, lautang, lautang, déwa. Nyai, nyai, sisya buka jam makejang. Né mapan suba, nyai tangkil ajeng Ida Hyang Betari, lautang matur, matur Ida. Iya. Iya, sisianku para Nah, iya, sisya, sisya. Iya. Wah, jani Melang, melang, dingehang pangandikan Ida Sesuunan, bengengan, bengengan. Wah, wah, kira wah sakit pola iya. Mapisuna luir. Wati ada manas apa? Manas jani nyai. Né mapan Ida Sesuunan. Kapisunan ngandekin para patih jagat Kediri rajané dadi mawetu sungsung. Ewa makimu. Sira rama yang minta. Minta kunang pradaksina. Lawan sira wateking sisian-sisian bersama. Nah, jani ada pakayunan Ida Sesuunan. Wong apa? Warahane sakinut. Mangkéngkén, kéngkén, yén kita nyén pangandikan Ida Sesuunan, kéngkén, ngiringang apa tusing? Matur. Nah, pang kita. Waduh. Enak pada wicak-wicak dari Iya, iya. Aku udah sadar. Yang jangan paduka Betara. Mana wetane kita raya. Senang ngomong dulu. Waduh. Ya, numpang waduh, mari tandang nang. Wong suwe gitu. Aji, gede, gede, waduh. Waduh, sate, Iya, kami kusuma. Oli wonten wicaksana. Alam jagat ini mau. Sarengin, sarengin nika. Yé, Ratu, mong jeg kanti kekeh kéné, Ratu. Jeg telah kekeh kéné, Mong. Kéngkén ya. Né wak jagat Kediri Rajané. Cang ajak cai wak belog kudiang jani. Bas maresan ajak nutur, jani to kekeh. I Ratu. Durus, durus. Sané jagi polih ngayah, jagi mrika menawi durus margiang. Lédang ring ida dané penonton sareng sami, dumugi atur titiang kalingganin lédang mundur akidik, mangdéné prawalén iriki mamargi antar manut pangabdi, ngiring sareng-sareng linggih dumun. Terus bakta mriki. Anggon cang. Pas kéné jagaté Ratu. Mencet, mencet. Goyang. Manis sing sawa. Atur titiang Ratu ring kala mangkin, mangda kajangkepin luir tirta saha asep. Ring paduluan, ring jero misa, atur titiang jeroné mangda rauh niki, waning mangkin patedunan adat banjar, mangda sareng sami alisang tedun. Menawi ring prajuru adat, alisang rauh. Korek, korek. Korek dulu. Lan sangkaning jagat ané nahan cang sejak pas mara adi jak seketika ku saget kekeh. Wéh, tuh, itu jagat jani ya. Cang ajak cai dua kelo kepini ngejak jejah. Yén orang jeling-jeling bulung talengé wak mabulu sing bin beli. Ampura puniki, titiang nunas ring Ratu sareng sami sané sampun ledang ngrauhin nonton indik sesolahan calonarang puniki. Banget pinunas titiang ring Ratu makasareng sami. Gumanti panglungsur titiang mangda ya Ratu tertib sapunika. Yén ten mrasidayang tertib, ampura puniki. Ring sesolahan puniki wantah puput titiang rauh iriki kémanten sapunika. Nah, nika lungsur titiang ring Ratu makasareng sami sané sampun ledang rauh nyaksiang sakadi ilen-ilen duéné puniki. Nah, titiang saking adat jaga diri ring demulih, ngiring mangda Ratu makasareng sami prasida nyaksiang puniki mangda tertib sapunika. Titiang nunas banget puniki ring Ratu makasareng sami. Wantah punika tunas titiang janten dados indik margi puniki tunas titiang dadangan ampurayang. Depan, depan, depan. Depan, depan. Depan, depan. Alon-alon, ida dané banjar, alon-alon, mugi rahayu mantini. Hong, mapan jani, sawa suba jani ajak pamitra, yang ajak kai awak belog, sing kena berjumlah, paling ngelah matur ring Gusti Patih, matur Gusti Patih, selesai jagat ini. Pamit jani matur. Alon-alon, ida dané banjar, alon-alon, mugi rahayu mantini. Hong, mapan jani, sawa suba jani ajak pamitra, yang ajak kai awak belog, sing kena berjumlah, paling ngelah matur ring Gusti Patih, matur Gusti Patih, selesai. Oh, suprapta yén margi. Apa sedeng nuri sapa margi sira liwat? Apa paling ngajak mulat pamargin tiang malu ada. Aminta gunangsih lawan ambe. Mas jauh gitu. Yang, yang, yang. Ampun. Hyang Hyang sapuh jagat. Ing ulunane wasraya lawan iku. Mapan ing ulun jati. Ana mongko wisayan pasira liwat. Sang sapuh jagat palungguh. Bener. Wah, yan mangkana. Ratu. Terus, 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 terus. Pemakin berfungsi. Wadian majeleng iku anak meja. Pinaka bukti. Madya iku anak suwun. Nah, ini bahwa catus patut perempuan agung dini. Apa congos nih? Oh, ngepah iku anak buah. Ini kemasan, ini di tengah, ini di tengah. Hyang Catur Buana lugu. Sang Catur, Sang Hyang Catur Buana. Oh. Hyang Catur Buana, Hyang Catur Buana. Enak banget, Nah, wah, katenengan tuh. Menawa anu asuh ulun-ulun maring madya. Wah, ini aja dong, main ulungnya ngau-ngau. Hah? Ayo, begitu, begitu. Eh, biar meja. Saya meja gitu. Pigulun pinaka. Tapi pejuang maring Kediri pura. Eh, aku mirip kalau mau musik di tiang Indonesia. Kalau mainkan Bayu sama dan saya. Kenapa? Ya. Ring sajeroning makutin ane madan sepatu. Napi ketika mental, napi ketika. Suka duka sama kerja. Ya, ayo, aja, ayo. Melabuh, melabuh. Suka duka jahit sama kerja, melabuh. Suka duka sama kerja. Nika. Suka kanekane duka pang patuh. Nah, misalnya. Oh. Ya, ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Menang kalah, kanekane kalah, suka pasti. Nah, kalah, kalau kesianan kalah, lawan. Labuh, labuh. Labuh, labuh. Ada ane madan untung, kanekane rugi. Itu mulane kesianan. Oh, ada untung, ada rugi, sebenarnya. Iya. Oh, prapta marikanang wisman. Nah, ini Dewi Walunata. Wah, napi? Apa kata itu? Anak baru aku. Wah, Dewa Ratu di rumah gimana? Kami mencari gede, Pak. Kurang ajar. Ah. Maring madyaning baru. Waduh, aja jero basah, basah, basah. Nah, di tengah talu tawang gitu, basah, basah, basah ranting. Napi? Nih, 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 tapi pas kalau musik, kalau main, kita, sing dia main apa, dalam nama jejak, oh. Nah, Déwa, Déwa Walunata né maling maguna teka bakal mancut jiwa pramanané Déwa. Agung dosa kurang pati. Nah, mapané Déwa liunang dosa anaké buka Déwa. Dut, oleh gitu, mau kecerang, mau kecerang rasa, Dut. Wingulun campur paweruh maring kawisayan. Eh, waké. Das karo mabungkus, ya. Walunan endi roh. Jeroné déwa dadi sapian mas penadian déwa. Wah, titiang menadi canting mas pendawan déwa. Déwa, Walunata déwa. Mapan canting mas pinaka pamudati nikuan. Nah, ini suba canting mas pinaka pamudati déwa dini. Enak temu makena canting mas. Ini mah canting mas déwa né. Napa bener tas lain? Milih mundur né patih Baskara. Iya, déwa nyidang tinggalang canting mas mundur maling makono. Iya, iya, betul. Ini punya nama satu. Silakan, silakan. Oh, kita. Ayo, kita titiang nyelak. Sini. Ini sing bani, Jun. Aduh, sing bani. Oh. Wah. Ada apa? Petang-petangan, Jun. Kan buron di jam, Jun. Wah, iya, mangkana enak buat. Nah, ini, ini. Balik ke luar mangko. Rena madan padang, mangko madan maling. Begitu. Padang maling, maling. Nah, ciri nomor ciri. Ini mau saranan maling, Bang Bawang itu. Bawang ini, apa guna? Kamu buat mangko. Apa gunanya? Ya, ini cuma maling. Ah, cuma maling ini, ya, cuma padang maling, maling. Nah, iya, lagi kira. Wah, ini padang ini, padang. Oh, ini, oh, acap nih. Dulu ngomong sih. Begitu. Cek, anaknya, anak lah, ngomongin cek, cek siram. Siram? Kok siram apa? Tuh, mau kan, ilmu maling, ngajak mau maling, maling. Maling dulu. Menang, menang dulu. Menang dulu. Wah. Nah, ini sing gua ganti nih. Hah? Apa? Nah, iya, tugasnya itu. Nih, kan wani ini. Iya, asal beda aman-aman nih kali tugas. Weh, ini cak seksi keamanan apa? Satu. Seksi keamanan apa nih? Di pengelaran sesiram itu maro. Iya, seksi keamanan sih, di aman-aman sih, besok. Oh, gitu. Oh, iya, seksi kerusuhan, apa kerusuhan? Kerusuhan, lanjut. Kawannya. Weh. Jangan dulu. Nah. Cing, langkahnya dulu. Rapi dulu. Makin dulu. Gini. Ah, unus ke sini. Ke sini. Oh, kamu kan itu. Sini, sini. Wih. Ini pokoknya pandai anak buah nih penggawaannya deh. Wih. Ini mau aku sedang. Ini tadi sedang dulu. Oh, nih. Oh, ini mang nih muka. Oh. Alon-alon gue, alon-alon. Ah, déwa, déwa, dia, alon-alon, déwa. Iki pustaka. Bagawan Citiwa Pramana. Dini suba, Déwa. Dini tiang lakar mancut jiwa pramanané, Déwa. Aku Hyang Siwa Pasupati Agung Marikanang Siwa Dwaran. Manurusi karikanang tungtungin antanan. Matemahang bayu sabda katukaning Ida. Manunggal mana di dasaksara. Om dasaksara ginempel dening pancaksara. Pancaksara ginempel dening triaksara. Triaksara mana diakan Om Karo Mama. Enakan pamarikanang wilahing tigayu. Acarya. Oke, oke, duduk. Duduk. Walunata apa kita? Déwa, Déwa, Walunata. Yan kita pinjak geni marikanang netra. Iya né Déwa, apa adané ada geni di netrané Déwa, apa kalih? Brahma Sumedang aran. To sing ja lén Brahmana Sumedang ané madan to. Yan kita mijil geni marikanang Gananta. Nah, yan ada té api uli kuping Déwa. Brahma Semeru aran. To sing ja lén Brahma Semeru adané Déwa. Yan kita mijil geni marikanang irung. Nah, yan ada geni uli tungguh Déwa. Brahma Kunto Wijaya. To sing ja lén Brahmana Kunto Wijaya adané Déwa. Yan kita mijil geni marikanang cangkem. Lanjut, yan ada geni uli cangkem dané. Brahma Kalantaka aran. To sing ja lén Brahma Kalantaka kawastané. Yan kita mijil geni marikanang Siwa Dwaran. Yan harus marikanang. Yan uli